Быйыл Сунтаар улууһугар баһылык отчуота урукку сыллартан эрдэлээн ахсынньы ыйга бара турар. Улуус нэһилиэктэрин олохтоохторо тыа хаһаайыстыбатыгар, доруобуйа харыстабылыгар сыһыннаах ыйытыыларга сүрүн болҕомтолорун уураллар. Илимнирдэр икки квартиралаах эдэр специалистар дьиэлэрэ субу үлэҕэ киирээри турарыттан уонна саҥа эдэр баһылыктанан санаалара көтөҕүллэн олороллор. Сүрүн дьарыктара сүөһү иитиитэ, онон тыа хаһаайыстыбатын управлениетын начальнига Иван Тихоновы араас ыйытыктарынан моһуйдулар. Итини тэҥэ фельдшер суох буолан доруобуйаларын көрдөрүнэллэригэр олус эрэйи көрсөн эмчити ыытарга туруорсаллар. Биһиги нэһилиэкпит били хаамай туруорсар туруорсуубут ити да культурно-оздоровительнай киин. Ону ити баһылык эһиилгэттэн хаалыахпыт диэн эттэ. Тэҥкэҕэ бу күннэргэ сход быһаарыытынан баһылыктарын талаары олороллор. Политическай күүркэйиигэ сылдьар дьон анаарыылара аан дойду таһымынан буолла. Олимпиада, Россияҕа быһыы-майгы, экология. Бу сайын нэһилиэги солоон ааспыт айылҕа алдьархайын содулларын туоратыыга көмө, өйөбүл ситэтэ суоҕар хомолтолорун этэллэр. Оттон Бордоҥҥо отчуоту истии кэнниттэн көхтөөх кэпсэтии тахсыбытын 39 ыйытыы, 9 кэпсэтии туоһулуур. Бу сүрүннээн тыа хаһаайыстыбатын тутуу, доруобуйа харыстабылын боппуруостара. Бэйэм начинающий фермер буоламмын, үүнээйи мелкой культура өттүгэр үлэлиир буоламмын, бэйэм туһанна боппуруоспун биэрдим. Ол боппуруоспар буоллаҕына бу улуус администрацията бэйэтэ үчүгэй хоруй биэрдэ, көмөлөһөх буолла. Сүрүн болҕомтобутун биһиги тыа хаһаайыстыбатын улууһа буоларбытын иһин тыа хаһаайыстыбата үстүдэҕэ аҕаны элбэх болҕомто уонтуган быһаарыллыбатах боппуруостар бааллар эбит. Онно болҕомто ууруохха диэн бэйэм бу санааҕа киирдим. Нэһилиэктэр олохтоохторо улуус дьаһалтатын ыытар үлэтин биһирээн ситиһиилээх көдьүүстээх үлэни баҕардылар. Ольга Захарова, Михаил Сивцев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.